jebem. Dolaze mi ovi pederi iz komunalnog preduzeća. Pratit ću dupe! Dolaze da mi regularizaju prajci. 46 krmače i 2 nerasta. Sve će mi po kolju. Uzima država. A pošten seljak ne može da radi za život. Da limpčim odgazi. Ujebem ti život u pičku. Familijo moja! Da ko vam je ustavio život? Nije bolje nego u Srbiju ništa, da znate. Ja jesam zaradio pare mnogo, ali sam prodao dušu. Dušu sam prodao, sve mi uzeli. 15 prasića, krmače, neraste i vepa geđu. I da vam kažem još nešto, Italijanke. Ma da jeste Italijanke. Važno je to da nema